Dokita Sebutinde ahaireyo okuhiga oku aha mushomo ogutebeekanisiibwe eitendekyero rya Mbarara University of Science and Technology ahansi y'okubangura abaana n'okubaha obukugu okubayamba kukura bari ab'omugasho. Find a university professor who is supposed to retire at 75 and is dying at 60. That is a loss. As a scientist, they should be able to set standards for their own living, but also uplift the standard of well-being in the community where they come from, starting with the individual standards. To do with sex and sexuality, standards even to economic empowerment. Ntaro Moses owa Department of Community Health aha itendekyero erya MUST ashabire abazaire okutwara obujunaanizibwa kuhuguura abaana baabo okubabaasisa kwerinda okutwarwatwarwa omu myehimbiso y'ensi egi. Egi tikugira ngu itwe nitwe tushemereire kuba nitugishomesaho omu universities ninga omu matendekyero gaitu nka hanu ahu turi Mbarara University, kwonka tugiire kweshanga twashanga okucondooza kwaitu kumwe okukozirwe omu Mbarara University kureereka ngu abazaire tibakukira kugamba n'abaana baabo n'abaishiki baabo aha bintu ebikukwata aha kwegaita n'okwerinda. Sheila Nyinye Twinamatsiko orikukora nka International Relations Officer aha itendekyero erya MUST yaagira ngu baine entebeekanisa mpango y'okujanjaaza emishomo nk'egi kuhikira kimwe enamba mpango y'abeegi n'eminyeeto endiijo omu communities. UCOBS omu buraingwa ni University as a Facilitator for Sustainable Solutions to Demographic Challenges in South Western Uganda. UCOBS neeshangwa omu disiturikiti zirikurenga mushanju kandi ehwereire abantu b'ebicweka bitarikushushana. Bamwe omuri aba, UCOBS neeyamba omu obuhingwa beitu kuza omu farming, abantu oku bakutwaza. Ekigyendererwa kya sub project 4 n'eky'okureeba ngu twahitsya obutumwa obukwataine ebye oku abaana bakutuura, eminyeeto oku erikutuura, abakazi oku bakutuura, oku betebeekaniise kutuura kwe. So puroguraamu egi tukatandika n'okubanza twamiitinga na adolescents ninga shi eminyeeto. Gashakwa Abdukarim Sengendo.